Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. Haen uwch 1 cwestiwn 6 neu haen canol 1 cwestiwn 15. Ffactorio. A mae'r cwestiwn yn gofyn i ni ffactorio 12x di sgwario plus 3xe am ddwy farc. Meddwl. Archwilio neu meddwl am holl ffactorau ar gyfer bob ran o'r mynegiad. Nodi pa ffactorau sy'n gyffredin i bob ran o'r mynegiad. Wedyn defnyddio cromfachau gyda'r ffactor cyffredin fwyaf tu allan i'r cromfach. Gewch chi weld hyn yn digwydd yn y man. A wedyn gwirio wrth ehangu'r cromfach i weld bod chi'n cael yr peth gwreiddiol yn ôl. Felly enghreifftiau i ddechrau, nid y cwestiwn. Felly 12x plus minus 20. Wel, archwilio meddwl am holl ffactorau ar gyfer bob ran o'r mynegiad. Felly'r 12, y rhif gyntaf, felly ffactorau cysefin 12 yw 2, 2 a 3. Os chi'n cofio wneud ffactorau cysefin, coeden ffactorau, felly 12 mewn i 2 a 6, yn wneud 12, mae 6 yn gallu rhannu mewn i 2 lluos i 3. Felly 2 lluos i 2 lluos i 3 yw ffactorau 12, a wedyn ffactorau cysefin. A wedyn 20 yn rhannu mewn i 2 lluos i 10, a hwnnw'n rhannu mewn i 2 lluos i 5. Felly 2 lluos i 2 lluos i 5 yw ffactorau cysefin 20. Felly beth sy'n gyffredin yn y ddau? Mae 2 dwywaith yn y ddau mynegiad, yn y ddau darn o'r mynegiad. Nodi pa ffactorau sy'n gyffredin i bob ran o'r mynegiad. Dyna'r melyn. Felly ysgrifennu fe lawr eto. Felly mae 4 lluos i 3 lluos i x yn ni am y mynegiad cyntaf minus 4 lluos i 5. Felly mae 4 yn y ddau beth. Ni wedi cyfuno'r 2 lluos i 2 i wneud 4. Wedyn, dyna beth sy'n gyffredin. Defnyddio cromfachau gyda'r ffactor cyffredin fwyaf y tu allan i'r cromfach. Wel, dim ond 4 sydd gyda ni. A hwnna'r un fwyaf sy'n gyffredin i'r ddau. Felly 4 tu allan, a wedyn tu fewn, mae gyda ni 3 lluos i x ar ochr 8 a 5 ar ochr 6, ochr 10, minus. Felly dyma y mynegiad gwyrdd yma wedi cael ei ffactorio. Mwyn gwirio bod ni'n gwneud yn gywir, lluos i fe mas, a ni'n cael 4 lluos i 3x yn gwneud 12x, a 4 lluos i minus 5 yn ei minus 20 ni'n hapus. Wneud yr un peth ar ail fynegiad, felly 8 ffactorau cysefin 8 yw 2 a 2 a 2, 2 lluos i 2 lluos i 2 yn ei 8, a 20 fel gyda 2 lluos i 2 lluos i 5, felly byddwch chi wedi gwahanu'r 20 mewn i 4 lluos i 5 i ddechrau, wedyn 2 lluos i 2. Felly mae gyda ni nawr 2 lluos i 2 yn y ddau darn o'r mynegiad. Felly mae'r un cynta ni'n llysgrifennu fel 4 lluos i 2 lluos i x lluos i y. A'r ail darn yw 4 lluos i 5 lluos i y. Nawr beth sy'n gyffredin? Y 4 yn a mae'r y yn gyffredin. Felly beth yw'r y ffactor cyffredin fwyaf yw 4y, hwnna tu allan, ar ochr 8 mae 2x ar ôl, plus 5 ar ochr 10. A dyna'n mynegiad ni wedi ffactorio. Gwirio fe, lluos i nôl mewn, felly 4y lluos i 2x yn rhoi 8xy, a 4y lluos i 5 yn neud 20y ni'n hapus. Y trydydd mynegiad, felly 21 yn ffactorio mewn i 7 a 3, a 7 wrth i hunan gyda ni. Felly beth sy'n gyffredin rhwng y ddau? Wel, dim ond y 7. Ysgrifennu nhw mas eto, felly 7 lluos i 3, lluos i x, lluos i x, lluos i y. Felly ysgrifennu bob ffactor allan, a wedyn minus 7 lluos i y, lluos i y, lluos i y. A ni'n gallu gweld nawr, mae 7 yn gyffredin, a mae 1 o'r y's yn gyffredin. Felly'r 7y tu allan y bracet,
3x lluosi x, sef 3x di sgwario, ar y chwith, a wedyn minus lluosi sy'n sgwar ar ochr dde. Lluosi fe nôl i weld bod e'n gweithio. 7 lluosi 3x sgwar yn neud 21 x sgwar a wedyn 7 lluosi sgwar a minus gyda ni 7 cubed a ni'n hapus. Nôl i'r cwestiwn. Felly ni angen ffactorio 12x sgwar plus 3x Felly meddwl am yr holl ffactorau ar gyfer bob rhan o'r mynegiad. 12 yn gwahanu mewn i 2 lluosi 2 lluosi 3. I wneud 12, 4 lluosi 3, a mae hwnna'n gwahanu mewn i 2 lluosi 2. Felly dyna ffactorau 12, 3 yw just 3. A yr rai sy'n gyffredin yw'r 3. Ysgrifennu fe mas wedyn. Felly mae 3 lluosi 4, lluosi x gyda ni ar yr ochr ar y term cynta, a wedyn 3 lluosi x lluosi ar y term ola. 3 yn gyffredin, a mae 1 o'r x's yn gyffredin. Felly, gos hwnna'n mynd i cronfachau, mae gyda ni 3x tu allan, 4x ar ôl ar y chwith, a wedyn ni dim ond ar ôl ar y dde plus rhwngddyn nhw. Felly dyna ni wedi ffactorio 12x sgwar plus 3x lluosi A chi'n gallu gwirio hwnna trwy lluosi nôl i weld bod e'n gywir. Mae 12x di sgwario yn i'r ochr am y term cynta, a 3x lluosi yn 3x am yr ail ddarn. Dyna ni gwirio fe. Neu siw bod ni'n gywir. 2 farc am hwnna. Cwestiwn arall ar ffactorio, ffactor cyffredin yw'r ein. Felly mae 36 dyn ni yn gallu cael ei gwahanu mewn i 4 a 9, 4 yn gallu gwahanu mewn i 2 a 2, 9 yn gallu gwahanu mewn i 3 a 3. 14 yn gallu gwahanu mewn i 2 a 7, felly 2 lluosi 7. Dim ond 2 sy'n gyffredin rhwng y ddau. Felly mae 2 lluosi 18 dyn ni, ar ôl am y term cynta, lluosi 1a a 2 o'r buzz. Wedyn 2 lluosi 7 ar gyfer yr ail derm, lluosi a, lluosi b. Be sy'n gyffredin yw 2 a b. Felly ysgrifennu hwnna tu fas y braced. Felly mae 2 a b yn gyffredin i'r ddau, braced 18b ar ôl am y term cynta, a 7 plus 7 am yr ail derm. A gallwch chi wirio hwnna eich hunain, bod e'n gywir. Yr ail derm, yr ail gwestiwn. 5a cubed, felly 5 yw'r unig ffactor cysefin ar gyfer 5, a 15 yn 3 lluosi 5. Felly mae 5 yn gyffredin i'r ddau. Felly mae 5 lluosi lluosi gyda ni am yr un cynta, a 5 lluosi 3 lluosi dyn ni am yr ail derm. 5 yn gyffredin i'r ddau, a mae 2 o'r e's yn gyffredin. Felly mae 5a di sgwario yn gallu fynd tu fas y braced, 1a ar ôl ar y chwith, minus 3 ar ôl ar y dde. Felly hwnna yw y myneged yna wedi ffactorio, a gallwch chi wirio fe nôl eich hunain. Trydydd cwestiwn yma, 14. Wel, 14 yw 2 lluosi 7, 35 yw 5 lluosi 7. Felly mae 7 yn gyffredin i'n rhifau, a mae 2 lluosi 7, mae 7 yn bwysig, lluosi e, minus 5 lluosi 7, lluosi e am yr ail derm. Be sy'n gyffredin? 7 yn gyffredin, 1d ac 1e yn gyffredin. Felly 7d e tu fas y braced, a wedyn mae 2e ar ôl ar y chwith, a 5 yn unig ar ôl ar y dde minus rhwngddyn nhw. Llosi'r un am mas, i wneud siŵr bod chi'n cael y myneged oedd gyda ni i ddechrau. Deunydd bonus. Mathau gwahanol nawr o ffactorio. Felly ni angen ffactorio rhain. Mae'r un cynta fel ni wedi bod yn gwneud, ffactor cyffredin. 2 derm, dyw e ddim yn quadratig,
Felly ni'n chwilio am ffactorau cyffredin. Felly mae yr un cynta yn 15, 5 lluosi 3, lluosi lluosi t. Yr ail derm yn 6, sef 3, 2 lluosi 3, 3 dyn ni, lluosi a t. Edrych beth sy'n gyffredin. Mae 3 yn y ddau, mae 1 yn y ddau, a mae 1 t yn y ddau. Felly 3 t, bracet, 5 t ar ôl ar y chwith, a 2 di sgwario ar ôl ar y dde. A mae rhwydd i chi i wirio hwnna mas. Yr ail mynegiad, mae t di sgwario minus 49. Wel, mae hwnna yn rhif sgwar, sef 7 di sgwario. Felly mae t di sgwario minus 7 di sgwario dyn ni. A mae hwnna yn un pwysig. Maen nhw'n gael fe'n gwahaniaeth rhwng 2 sgwar. Mae hwnna a dim t yn y canol. Mae fe'n quadratig heb y t. Felly beth sydd wedi digwydd i'r t yn y canol? Chi'n sgrifennu 2 fracet fel hyn, le mae ydych chi minus 7 a plus 7 ar y diwedd. Os chi'n lluosi hwn mas, mae gyda chi'r 2 derm gyntaf, rhoi t sgwar, plus 7 t, minus 7 t, sy'n neud 0 t, a wedyn minus 7 di sgwario fel sydd ni yma. A mae hwnna yn un pwysig nhw'n gael fe'n gwahaniaeth rhwng 2 sgwar. Plus a minus cael gwared y term canol. Yr un ola yma, yn yr colwm yma, mae 3 lluosi t. Mae fe'n bach o ffactor cyffredin a bach o gwahaniaeth rhwng 2 sgwar. Mae 147, os chi'n sylwi, yn 3 lluosi 49. Felly lle gymeryd 3 allan fel ffactor cyffredin, a wedyn mae t sgwar minus 49, rhywun beth oedd dyn ni gynne, felly mae 3 dyn ni, a mae t sgwar minus 49 yn ffactorio rhoi t plus 7 a t minus 7. Gwahaniaeth rhwng 2 sgwar sydd gyda ni fyna. Felly mae hwnna wedi ffactorio mewn i 3 ffactor gyda ni. 3 gyda ni, t plus 7 a t minus 7. Os nawch chi lliosi'r hynna nôl, fi chi'n gweld bod nhw'n rhoi'r mynegiad wnaethon ni ddechrau gyda. Beth os gyda ni quadratic nawr? T sgwar, t a rhif. A mae hwnna'n gwahaniaeth rhwng 2 sgwar. Felly, 2 fracet. Ni'n gwybod bod y t, lluosi t yn mynd i wneud t sgwar, ond beth lluosi beth sy'n rhoi 49 a minus 14 yn y canol. Felly 49, ffactorau 49 yw 7. Lluosi 7 neu 1 a 49, ond gawn ni ddim minus 14 yn y canol os ddodwn ni 1 a 49. Felly 7 lluosi 7, a ni angen minus 14 yn y canol, felly minus 7 lluosi minus 7 yn rhoi ni yn y canol, minus 7 a tu allan, minus 7 yn rhoi minus 14 t. A beth chi'n sylwi yma, mae gyda ni'r un braced ddwywaith, sef yr un braced wedi sgwario. A maen nhw'n galw hwnna'n sgwar perffaith. Ac mae hwnna'n ffactorio i wneud sgwar perffaith. Beth am yr un nesaf yma? Mae t lluosi t, a dyn ni ar y dechrau. Nawr te, mae 21 ar y diwedd, ffactorau 21 sy'n tynnu, ac mae minus 21, so bydd plus a minus rhywbeth yn ni, yn lluosi gael 21, a ni angen minus 4 yn y canol, minus 4 t. Felly ffactorau 21 yw minus 3 a plus 7, 3 a 7, a gallwch chi ddod yn o'n tyble chi moyn, a wedyn penderfynu pa un sy'n mynd i fod minus a pa un sy'n plus. Wel, chi angen yr un fwyaf yn minus, felly minus 7 a plus 3 t yn neud y minus 4 t yma. Hwn nawr, mae rhif dyn ni gyda'r t di sgwario. Felly 2 t a t sy'n mynd i wneud 2 t di sgwario. A mae 21 dyn ni fel o'r blaen, felly 7 a 3 neu 1 a 21. Felly 7 a 3 yn gallu mynd fyna, neu 7 a 3 yn gallu mynd fel na. Felly ni angen penderfynu, le ni'n mynd i gael minus t yn y canol. Yr un cyntaf yma, bydd ni'n cael 14 t a 3 t.
Nid dyw hwnna ddim yn mynd i roi minus 1 yn un y canol. Yr ail gyfuniad, mae 6t dyn ni fyna ar y tu allan, a 7t dyn ni ar y tu fewn, felly ni'n cymeryd yna wrth i gilydd gewn ni 1. Ond pa un o'n nhw sy'n minus, felly minus gyda'r 7, felly minus 7t a plus 6t. Felly i gael y minus t. Felly gyda y ran fwyaf ffactorio, maen nhw'n gweithio mas yn weddol hawdd. A dyna chi bach o enghreifftiau ar ffactorio.